Ta sigur ta prepará durante hinter aña pa ku e temporada di krusero. Nos tin kontakto estrechamente ku tur e stakeholdernan ku ta involví den e kadena turístiko. Sigur ku nos ta kla p'e. Nos ta mira tambe durante e pandemia ku a pasa nos, nos diferente restaurant, hotel, car rental, tur bedrijvennan a invertí netamente den un temporada ku no ta tin turismo, a invertí den e produkto, sea ta un refurbishment, sea ta fine tuning, sea ta autonan nobo òf tournan nobo, e inovashon ei di e kambionan tambe den e òf e product offering ku Boneiru tin tambe nos a mira a tuma lugá, entonces nos a netamente hasi uso di e temporada ku ba misa e isla òf mundu tabata será pa ku biahe pa invertí pa make sure pa ora nos habi bèk nos ta kla i ku nos tin tambe e produkto nobonan di kambernan ku awor aki ta kla, renovashonnan ku a tuma lugá, menukaartnan tambe ku a wòrdu adaptá ku awor aki bo tin un produkto fresh kla pa nan ta sali den merkado. Mas un ultimo pregunta, kiko ta hasi Boneiru diferente ku Aruba? Bo sa, esaki ta ta kere sigur komo islanan ruman, ta kere abc en general, kada isla tin algu distinto pa ofresé. Loke ku pa Boneiru sigur semper tabata un di e no solamente prioridatnan, pero tambe loke ku un persona pafó di Boneiru ta fall in love kuné, semper nos ta bai bèk riba e esensia ku ta nos naturalesa. Henter nos. Ban bisa e e e loke Bonaire ta para p'e, loke nos ta bisa semper, it's in our nature, pasobra ta nos nos protekshon di nos mundu bou di awa i nos naturalesa riba tera ta loke ku ta awor aki ban bisa den high demand rònt mundu, pasobra ku hopi hende ke bai bèk na e loke ku ta pa nan tin konekshon bèk ku naturalesa, konekshon bèk ku aspektonan humano. Boneiru ta un isla trobe kaminda Nos tin 22.000 hende ku ta biba, pues, pero ta un isla tambe no nifiká ku ta chikitu, pero den size, den grandura pa eksplorá, e ta mas grandi ku Aruba, mas grandi ku Sint Maarten, e ta e di dos isla den Antillas Hulandes, ex Antillas Hulandes di di grandura. Ta pone ora ei ku bo tin hopi areanan, terennan pa eksplorá, kaminda ku realmente bo ta sinti bo ku kasi abo ta e úniko persona ku ta kana rond òf e promé persona ku a diskubrí un área nobo òf un beach nobo. Anto esei ta kosnan bunita kaminda Boneiru tòg ta laga bo bèk bai sinti e e sentido di un servisio òf un produkto personalisá basá riba abo i no por ehèmpel en kombinashon ku brandsnan grandi òf restorantnan grandi. Akinan mi ta kere un di e kosnan great tambe sa ku nos tin un sitio òf un mundu kulinario ku e restorantnan, nos trùk di pannan i tur e kumindanan típiko lokal ku nos ta ofresé. Mira ku nos tin hopi tráfiko pa misa familiar pero tambe di bishita entre e islanan karibense hulandes pa ku Boneiru. Semper Boneiru a trata pa por mantené e konekshon tambe entre e islanan i nos ta kere tambe esaki tòg ta mantené tambe ku Boneiru ta keda aksesibel pa nos islanan ruman ku ta bini tambe hopi bia pa e aspektonan deportivo òf tambe aspektonan di di famia anto ku nos ke tòg tin tambe esei habrí kaminda ku tur hende keda bon bini riba e isla i kontribuí tambe na e desaroyo duradero di e isla.